mahita. Dame ni di batana sumurung sian sadhut roha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita hatani di batari hita imana tersurat di 5 Musa bidu 4 ayat 1 ayat 2 dohot ayat 6 sahat tu ayat cia songono mahatani tuhatta. Nuaing pe ale Israel setangi ma aturan dohot uhum akana hupodahun Tuhan sibahinum muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano sibahinum munaing na nilekon ni Jakuba debatani upungunay tuhamu. Dan jadi abamuna tuhata nanghu tonahoni tuhamu. Jala dang jadi orwamuna siani ikon radotamuna do akka tona ni Jakuba debatamunay nanghu tonahoni tuhamu. Tong raduti jala ulah kamuma akai ai ido gabi habis taramuna dot hapatasumuna dia dopan ni akabangso ia dung dibigina sida saluhut akka aturanon gabi dohonna sida ma bangso napis tarsahali jala napatas merohado bangso nabulunun. Aitung tu bangso nabulu dia ma songoni cono akka debata songo Jakuba debata tain manang 3 hali pehita pajuju ibana. Aitung di bangso nabulu dia ma adong aturan dohot uhum natigor songon sadok patik on nahulion dia dopa muna sadarion atong ramo timadrim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham di jamita akanaung ni ida ni matam asa unang talusya roham sa leling humangulu jala ikon pabotohonom mudo akai tu akka anakmu dohot tu akka pahupum. Ido saha donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus somaldo tabigi padohan namadok dang marnaluca aik paihud ihud urura namar lapata dui natoras na burjudak ya luja mamudai mangalihun akka sipaingot monasehati mamicang dohot manugunugu ianakon lapatan na natoras saya terus do mengajarkan madok akkahatanauli nang pesipata mangalo akkayanakon ne alay ang munatorasi saya terus do hatahonon ne hidup benna setado rupani songoni do na mariarakonon sehira ay napehutihu ruda do namar lapatan baik ko terus do nang pesipata cirohan nang pesipata tersinggung di bayan akka yanakon alay ikut do honot do bako terus do hita mamudai unang gabi ter tapotong mana unang gabi tadok dang puda attabe ido tadda na holong roha ido tadda halak na mengasihi manang na makaholongi geleng.
Lo somanido na teida dia makadong saha porsiaun di bagasan turpu tom. Tabereng do di bagasan turpu tom sada puda manang nasihat manang gabitar guari mau rupani ima songon puda na pinasa ni si Musa. Molo di bagasan turpu kon dung dihabak ni si Joshua sikat ni si Musa gabi taida do di bagasat turpukon dilehon songon semangat manang gabi puda lapaingoton bangsoi marhite si Joshua adorang sosaha nasida tutano perpadanan manang tano nang niwarihon ni debatan. Hidup nama semenarik do na perjulu molosen ayat sadihita. Didok disi nuaing pe ale Israel sai tangi homma aturan dohot uhum. Mendengar suara Tuhan yang diinginkan Musa diame mabigi mendengar suara ni di batang. Dia ma nanain dohonon ni si Musa. Asa na mabigi imanaking hataon patulukon nang di patorang jala di pajojor si Musa do akapabahenan ni Jakoba tutonga-tonga ni nasida asa di parangihon, ditangihon. Mono naong ditangihon. Jala dibiki. Hidup bena didok si Paulusi. Budu cahota di Rom 10 ayat 10 pitu sian nama nangi hodu. Imanak kaningani roh haporsia. Di Rom 10 ayat 17 dari pendengaran datang iman. Mabigi mendengar bukan sekedar holam mananginangi. Tapi Allah mendengar ada imanaka ingani aksi hidup benda dipatakas di son. Di payung asa totok kamu membigi manangi kun suara aturan manang pareta ni dibatan. Lapatan ni hata ni dibatan di son. Dipangido tu bangsi asa ditangihon nasida akka uhum do akka aturan nang pinabotohon ni si Musa tu dasida asa to terus dipodahon mono ditangihon jala diulahon nasida gabi mangulu manasida songon bangso na pinasu pasu ini do nakringani bale gabi takas manasida ima gabi songon bangso na nipilit. Hidup benda hidup nakaingan ni musik dan jadi abam-bam. Jangan ditambah-tambah. Sepatakan nama nabana bayodo. Sepatakan nasa itabatabay do. Di samping ni manakaningan ni di ayat sadai didok tangihon melatih nguluta manangihon mengucapkan mendengar bahwa siapakah Tuhan dung ditatangihon idok mamuse dan jadi aba-abaamu hata nahutonahot Tuhamu namar lapata dui asa hata akkanau tionahon ni dibata adi atura do dihumina pinasa ni dibata marhiti si Musa ikopolin ditangihon diulahon jadi dan jadi pola ababana unang pola diororui idok bene idok si Johannesi di pangukaponi isi nama nabanabay abban nama timana siya ale isi nama ngororui orang nama pasu menarik ding sian hata ni si Musaon manonahon tunasida asa bakko na konsisten bakko na soolo mga babay doho mangororui alay ulin hata ni debata dihatahon na sidang. Molonunga pulik kata ni di bata, dang ditabay dang dikurang-kurangi, gabi pulin lapatan na tidak mempersulit dang membebani. Ay, gabi buwi mga lapati di bagasan,
Hapolinon hobartu turupuki hobartu hatan debata dan palalu jana shida rupani lekosongonon ikosongonon tao alay ditangihun diulahun ulin hatan debata diulahun na shida. Napadua akon musim molotai dari ayat onom satu ayat pitwi tung masetakas do di sidi pengo supaya mereka berpegang teguh dan kesediaan melakukan apa yang diinginkan Tuhan. Imanak ngeraduti jala ulahumma patik ni Jehovah innarokan. Asaido atong raduti hamu jala ulah kamu. Dipangido tu bangsoy asa mangaraduti mangulakon nasa patik do nasa uhum ni Jehovah. Aido gabi ido tunasida ima mual ni hapistaran dohot hapat tanson. Gabi tarbarita do nasida songon bangso na balga songo bangso na nimiahan ima nakangani alani hatani di batana diraduti do na dilawan nasida. Ternyata Tuhan menyatakan bahwa sumber ni hapistaroni, sumber ni hamaloni, sumber ni gabi hapatasoni, hatani di batado. Diula homai hukut dirimangi. Dung dirimangi, nung nakaingani gabi sada pabahinan, sada pangulaon, gabi tarida manakaingani di praktekna, dung dipraktekna berengon ni halak bedok nakangani halak bangso nabulun bangso na terpasu. Jadi dah ngapala maul nanaing dohonon ni si Musa tonga-tonga ni bangsoi mangaraduti doh mangulahod do. Asa tu masay menarik do di bagasat turputon mengerahkan kita supaya taat dan punya prinsip hidup totalitas darah firman Tuhan. Ido nana yang berengot tadi yang makadungan sapor siang. Buah dia makadungan. Asa unang ragu-ragu kita ditonani dohot dihatani debatan. Ya adong sada sonon barita namar dongat puda. Adong ma sada guru. Dido guru nama tuakka murid naon nasida laho mengajari tu sada huta nutung masai dong. Adong ma murid non 10 alak. Di perjalanan non nasida dido guru nama tuakka murid nai ala daudu perjalanan tak narupani. Jadi dido iba nama buah bima di ibana batu nin harbani buah bima batu di mana adong mana buan herana 3 kilo adong na 4 kilo adong na 5 kilo adong na 1/2 adong na 5 ale adong na 10 kilo ale adong masahalak sian murid ni guru marpikir mana akano tuma muridon kadong akonen. Wah, aku udah betu. 10 kilo, 10 kilo, 20 kilo. Nang waronin narwana. Alai Roma, ibana berpikir mana? Karena otornya. Iba di mana ma saon stagiling. Apalagi giling betu ibana napeting arok bete betu ima. Berdalam manasida marpiga jum. Alai nung luja nasida di sada inganan mangasoma Roma gurunon. Di boto guru nedo nga mawas na sida jalan nunga masay mali. Dido guru ma pakalar hobi mabetunay. Pakalar na sida mabetunay, dido guru ma martang yang mahitanin. Dina martang yang guru non ditangiyakon bahwa nung ditangiyakon sudi betui berubah bah gabiroti alai hobar tubelgana. Dung berubah hobar tubelgana lasbi marana alai atau sahala iman aking sisiani murhing alania ala giling rotine ala hobar tubetune binunni dangguk saons ma rotine hapi aron akin 20 kilo
Babutong matun tebu maru na 5 kilo butong ma. Ale imana saya male imana si teres ma iban. Manor soli ma iban. Dia makado nga saha persyaon ahado berengot tadi si iman king namanga saho pikiran dang dirado tidang diulahon nung ay gurune rado ti ulakon buwan nung dibig nga dibigi nung nga didok alay ala dipakido malo-malo na sendiri akhirnya male-male raparon na iban. Namangiw dia makado nga saha persyaon o mamusin natin di ayat walu satu ayat siyai naing takas berengot tadi si di patolhas si Musa do tutonga-tonga ni bangsi dia me tidak dia welu satu ayat si pola do didok di si ima atong raduti jala hata hokamuma didok nakeng tuaka anak muna tuaka pahopumuna pabotohon menceritakan regenerasi pabotohon hasadok pati ni Jakuba tu sudut na poso tu sudut akapahupuah kana mangihud lamatan nan ikut terus deh mono sejujut tapi giru pani istilah dilugemeja makan bagaimana kita akan melihat ima sauna di 5 Musa bidu onomi menasai unang marnaloja pabuah-buahon menceritakan pati ni Jakuba. Hidup benedok di ayat si unang tulus syarroham salilik ko mangulu. Unang talus. Dada holan si paingo asa mangarado tidoh mangulo pati di bata alay. Ikon udu mamuse patiki mangulo tuaka generasi na poso. Terus secara regenerasi terus menerus. Hidup benedok satu anak do pahupum ikon pabotohonot tado patik ni debata. Pemba nanang berengot tadi amak kadongan sapursian menggenerasikan di hatani debata. Asa secara regenerasi firman Tuhan itu menjadi pedoman hidup dia sida. Hidup benedok ditemai mangaraduti tona ni Jakuba. Bohama hita mamudahon hatani debata. Asa unang akasuduk na poso murah lilu alay hata honota ima nakaningani mamakke hatani di bata gabi ucahan alay kunotot tado lem ngirido portibio lem corbutdo portibion alani kon akka generasi na poso ikut terus do tamemehon tahatahon tadok asa ditangihun asa manangihun mendengarkan ido nakaingani taajari macah martangiang marulak marparangi na dengan hobar tuhatan ini bata asa generasi ima nakaingani pinopar na mangaraduti hatani di bata do pinopar ni ima nahot marujahan takut akan Tuhan ido halak na manangihun hatani di bata. Amin. Mauliate madiho ali Tuhan Jakuba markiti hatam nabadiyay na paingotok kami. Mauliate madiho. Amin.